Taeao manuia i le alofa o lo tatou Alii i lenei foi aso fou. Apaau o le talalelei mo oe. Talofa Samoa, o le fetu ao pupula o galuega foafoa a le tufuga o Mataisau. Ua ninimo ai le pouliuli, o ata vaaia ia o le manumalo a'ia'i mo le tagata faatuatua ma talitonu. Ua le asa se aso ma ni faalavelave tutupu o totonu o aiga, o nuu, o malo, aemaise o totonu o le feau ma le galuega a le Atua. O le sauaina ma le tuulafoaiina ona o le amiotonu a le Atua, ua faamalosi mai ai le perofeta o e sa nonofo i le nuu o le ata o le oti, ua pupula mai ia te i latou le malamalama. O sauaga ma amioga mataga, ua fai lea ma mea e faalavelaveina ma taofia ai lo tatou agai atu i le ala o le faaolataga. O nisi ua faavaivai, o nisi foi ua le mautonu le mafaufau. Ua auvai atu i le ata o le oti. Samoa e, le atunuu pele. Ua le faigofie ma taugofie nei aso. I le mau faalavelave ma le gaogaosa o le olaga, ae o le faamalosi mai a le Tusi Paia, o e sa nonofo i le nuu o le ata o le oti, ua pupula mai ia i latou le malamalama. Samoa le atunuu pele, e leai lava se tasi malamalama e na te malamalamaina i tāua, ua na o Keriso Iesu lo tatou Alii. Fai mai Iesu, o a'u nei o le malamalama o le lalolagi uma. Ua na o ia lava e suia lo tā pōuliuli i le malamalama. Tatou savavali pea i le malamalama o Keriso. O ia na te faamalamalamaina o tatou ala, se i tau atu i lona malologa. Afai ua mau lo ta faatuatua ma le talitonu i le faaolataga, Samoa e, tatou apa atu i se uso ua faavaivai. Tau atu i ai o Iesu Keriso le malamalama tatou te malu ai. Fai mai le fetalaiga a Iesu, e tutu le lamepa ma tuu i luga o le tuuga lamepa. Ia iloa atu ai e e ulufale mai. Tatou te ulufale i le lagi i le malamalama o Keriso. Samoa o lau tatalo, le Atua e, ma Iesu Keriso lo matou malamalama. Ia pupula mai lou malamalama i o matou loto ma agaga pogisa. Ia matou iloa atu ai lau faaolataga ma le nuu lelei e fai ma o matou malologa e faavavau. Ona o Keriso ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Manuia, faiva ma lavasiga o lenei aso.